Salmo 68. Takachireli kakwa makachinish ni mala raom keken. Chikahu honkal. Pekensh di honinkil di salmo ay. At kakwa chinasumechak shmanak chabilat. At kakwa chinasumechak shmanak chabilat. Sa kawala at shikul hobek. Utshutanal shikanak. Inka chiknikesh na kuebli kwas kwitin. Ablina chikchiru eblira lashka holina. At kakwa chinasumechak shmanak chabilat. At kakwa chinasumechak shmanak chabilat. At kakwala initihok chaku. Saskawash ni malarawom chinasume. Rikila kustala teng al chinakolatin Dios. Chinasumechak chabilatut kwal nim laraom. Shbash ni malakustan. Balkus chaklakwilo balkwikin. At kakwa chinasumechak shmanak chabilat. At kakwa chinasumechak shmanak chabilat. Napterila nebli neba ashalte sa okshol. Utakwang shkakushol nebli nekesikok religios. Shbanak likakwa narabi ebli neba. Utika na saktana liste na mitsapsokip sa salam. Chindi makruli kakwa shbali chosha choch. Chidi makrush bali pala uchish kunili na bulbut chisa. At kakwa chinasumechak shbanak chabilat.